Hola, benvidas ao Lugar das Marías. Eu son Lucía e vouvos preparar torta de xove con verduriñas da horta, xamón e queixo.